gentlemen, Kalebo. Settings already, confirmed already. Obwana buli abumatira asirika awo mu saaluuni. DJ twongeremu okulondooka katono nga bwe twaniriza omwembi waffe olwaleero. Busoga twetayawa ndi musoga wa Kamuli woli wawa nze ndi wa Kamuli woli wawa ndi musoga wa Kamuli woli wawa abasoga bona bona okwetolola iwanga Uganda n'abagenda wa Uganda ab'e Namutumba ab'e Busembatya ab'e Iganga ab'e Mayuge ab'e Bugiri ab'e Kamuli ab'e Buyende Busoga yonna yonna ab'Idinda. Pharmacy bateremu empiiya mu Acidic Vocals Uganda bakwata Acidic Vocals buli kimu alina okukikola ne bw'anaakololamu obukolole. Operation tuiduza Kampala Lugogo kuletoko nati ndi musoga omwisemena abaisemena muliwa abaisemena muliwa Acidic wuyo Diktaruzi wuyo Silicon abakozi baabwe. Ladies and gentlemen, I told you prepare your dancing shoe. Your attire confirmed already. Budget of Gusto. We go to celebrate Busoga to entire world. We meeting at Riketobo Lugogo in the biggest celebration of Imwe muli musiba mugira mumbalire emotoka. Ate awo tutambule. Asidiki Bokozi wuyo. Winnie Kalebo. It is okay, that's a chance if we not go crash. DJ twongeremu okulondooka katono nga bwe twaniriza omwembi waffe olwaleero. Guys, guys.